Kok wngkha nijini mani kokno chwng nijino saya hinkha khai, chwng abo bai jodi swmai rok tangya hinkha khai, swiya hinkha khai, chini amani kokno le sabo pholokna ba? Hinkhe Tiprani hasteo laibuma swinani bagwino chwng tini Tipra Mothani kwplai 13 jona chwng MLA chini mani kok bai chwng swmai tangkha. Mono laibumao tini swijak twi wngsinai je hasteni puila je Tiprasarok ek loge mwswk kwbang MLA nijini mani kok, Kokborok bai khai swmai tangmani. Hinkhe tai omoni logi logi chwng tini oro swmai tangmani logi logi omobo chini swmai je chwng chini dopha tai Tiprasa ha rokni bagwi chwng kok sanai assembly o ebong khorang tisanai chini Greater Tipraland ni bagwi khorang tisanai chini dopha rok seklwkjak tongmani, seplejak tongmani manthai rokno mannani bagwi. Khorang tisanai chini political power mannani bagwi, chini land rights power mannani bagwi, economics power mannani bagwi khorang tisanai chini dopharok tabukbo twi kaham man nungya, pherang jatirok kwrwi wng tongmani kamirokni kokrokno tisanai. Especially ang tisanai nini ani Ramchandra Ghat ni amchaio, Ramchandra Ghat amchaio kaisa mini hill city khlainani bagwi ang wngkonai. Tai aro block kwtal khaiwi teibo tubunani bagwi ang abobo tabuk process suru khlai rikha. Ang kha khlaio je chwng assembly o khorang kwplai khai kwrak khai no tisai mannai. Hinkhe ang kha khlaio bwskangni salo chini dophani khorang swngchar gwnangwi no pirjaknai hinwi.